demikian, bahwa beliau adalah seorang rasul, maka harus diucapkan oleh lisan dan diakui oleh lisan secara zahir, secara lahiriah. Nah, bahwa beliau adalah Rasul Allah tabaraka wa taala yang diutus oleh Allah subhanahu wa taala membawa risalah dari Allah, dan beliau adalah sebagai khatamul anbiya'i wal mursalin, penutup para nabi dan para rasul, yang tidak akan ada nabi sepeninggal beliau sallallahu alaihi wasallam. Al-thalith, syarat yang ketiga dari syarat syahadat Muhammad Rasulullah ialah al-amalu bima jaa bihi minal haqq, mengamalkan apa yang beliau bawa dari kebenaran. Apa yang beliau bawa harus diamalkan. Wa tarku ma naha anhu minal batil, dan meninggalkan apa yang beliau larang dari kebatilan. Hal ini sebagaimana Allah subhanahu wa ta'ala menjadikan beliau sebagai suri tauladan bagi kita, yang itu mengharuskan bagi kita untuk mencontohi beliau sallallahu alaihi wasallam, mengamalkan apa yang beliau bawa dari kebenaran dan meninggalkan apa yang beliau larang dari kebatilan. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Sungguh pada diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu terdapat suri tauladan yang baik bagi kalian. Juga Allah Jalla Jalaluhu menyebutkan dalam firman-Nya, wa ma ataakumur rasulu fakhudhuh. Apa yang Rasul datang membawa pada kalian dengan sesuatu, yaitu sesuatu kebenaran, fakhudhuh, maka ambillah. Wa ma nahakum anhu fantahu, dan apa yang beliau larang maka tinggalkan. Maka apa yang beliau bawa kita harus ambil. Jangan kita mengatakan lima wa kaif, kenapa harus begini, bagaimana ini nanti. Ketahuilah bahwa tiadalah dari apa yang beliau perintahkan yang merupakan risalah dari Allah subhanahu wa ta'ala, tiadalah dari apa yang diperintahkan oleh baginda Nabi alaihi salatu wassalam, melainkan di balik itu ada kebaikan. Itu harus kita yakini. Dan tiadalah dari yang beliau perintahkan untuk dijauhi atau apa yang beliau larang, melainkan di balik itu semua ada perkara yang buruk, yang jelek, ada hikmah yang jelek. Jadi kita harus yakini, sebab beliau sallallahu alaihi wasallam tidaklah berbicara dari hawa nafsunya kecuali berdasarkan wahyu dari Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Beliau itu tidaklah berbicara dari hawa nafsunya, melainkan beliau berbicara berdasarkan wahyu yang diwahyukan kepada beliau. Nah, beda kalau kita ini bukan seorang yang mendapatkan wahyu. Oleh karenanya kita harus senantiasa mendahulukan ucapan dan sabda-sabda Nabi alaihi salatu wasallam daripada ucapan-ucapan selainnya. Ar-rabi', yang keempat, tasdiquhu fima akhbara bihi min al-ghuyub al-madiyah wal mustaqbalah. Membenarkan beliau pada apa yang beliau kabarkan, pada apa yang beliau beritakan dari perkara-perkara gaib yang telah terjadi di masa dahulu dan yang akan terjadi di masa yang akan datang. Nah, apa yang beliau sampaikan tentang perkara gaib yang telah terjadi di masa dahulu, kita harus membenarkan beliau.
dan apa yang beliau beritakan tentang perkara gaib yang akan terjadi di masa yang mendatang, masa yang akan datang, maka wajib bagi kita mengimaninya. Wajib bagi kita membenarkannya, sebab perkara gaib adalah merupakan perkara dari rahasia Allah yang Allah tidak akan menampakkannya, Allah tidak akan memperlihatkannya, dan Allah tidak akan memberitahukannya kecuali kepada siapa yang Allah ridhai dari kalangan para nabi dan rasul. Jadi kalau mbah dukun mengaku-ngaku tahu perkara gaib, maka dia pendusta. Tidak ada yang tahu perkara gaib, karena gaib itu adalah kekhususan Allah Subhanahu wa taala. Allah hanya memperlihatkan kepada siapa yang Allah ridhai dari kalangan para anbiya dan para rasul. Alimul ghaibi فلا يظهر على غيبه أحدا إلا من ارتضى من رسول. Allah Jalla wa'ala berfirman, Allah itu adalah alimul ghaib. Allah itu maha mengetahui terhadap perkara gaib. Maka Allah tidak akan menampakkan perkara gaib tersebut kepada seorang pun kecuali kepada siapa yang Allah ridhai dari kalangan rasul. Jadi perkara gaib itu kekhususan Allah, tidak akan memperlihatkannya, Allah tidak akan memberitahukannya kecuali kepada Rasul. Jadi pengakuan para dukun-dukun tahu perkara gaib itu dusta belaka. Jangan pernah percaya itu. Naam. Ramalan-ramalannya para dukun, hoki-hokinya orang dukun. Ya. Hati-hati, di zaman sekarang ini ramalan-ramalan itu, perdukunan itu merajalela. Sampai-sampai di TV juga ada, di HP pun juga ada. SMS masuk, ketik hoki, ya. Ketawa dia. Pernah dapat kan? Nah, jangan diikuti. Itu termasuk dari kahanah perdukunan. Arraf, ya, irafah. Ramalan, dan itu haram. Yang barang siapa sekedar bertanya kepada dukun, sekedar bertanya, kata Nabi alaihi salatu wasallam, tidak akan diterima salatnya selama 40 hari. Itu sekedar bertanya. Lalu jawabannya tidak dielakkan, didiamkan saja. Tapi kalau dia bertanya kepada arraf, peramal atau dukun, lalu dia membenarkan jawabannya, kata baginda Nabi alaihi salatu wasallam, faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Sungguh dia telah kafir kepada apa yang diturunkan kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga hati-hati dengan SMS hoki itu. Ya. Itu banyak. Naam. Termasuk apa yang tersebar di surat kabar macam-macam tentang garis-garis bintang kelahiran seorang. Ada Scorpio, ada apa lagi? Ada Leo katanya, ya. Ustaz saja tidak hafal itu, ya. Lalu diyakini kalau dia bintangnya ini, maka rezekinya akan jadi seperti ini, hidupnya seperti ini, hidupnya merana. Oh, ini tidak merana. Itu semuanya adalah kahanah, irafah, ramalan, perdukunan yang diharamkan dalam agama Allah Subhanahu wa taala. Al-khamis, syarat yang kelima dari syarat syahadat Muhammad Rasulullah adalah mahabbatuhu asyaddu min mahabbatin nafsi wal mali wal waladi wal walidi wan nasi ajma'in. Mencintai beliau itu lebih sangat beliau dicintai daripada mencintai diri kita sendiri, daripada mencintai harta benda, anak, orang tua dan seluruh umat manusia. Beliau adalah seorang yang harus lebih kita cintai, yang harus kita bela bila mana kehormatan beliau dicoreng oleh orang-orang yang mencoreng kehormatan beliau. Yang keenam, atau syarat yang keenam dari syarat syahadat Muhammad Rasulullah
ialah taqdimu qawlihi ala qawli kulli ahadin wal amalu bisunnatih, mendahulukan ucapan dan sabda beliau di atas ucapan setiap orang dan mengamalkan sunnah beliau. Jadi kita harus senantiasa mendahulukan, mengedepankan ucapan dan sabda beliau. Ini adalah merupakan prinsip di dalam keyakinan, keimanan seorang hamba di dalam syahadatnya pada syahadat Muhammad Rasulullah. Karena ucapan beliau adalah wahyu dari Allah. Ucapan beliau adalah wahyu dari Allah, maka kita harus senantiasa menjunjung tinggi sabda-sabda beliau alaihi salatu wasalam, mendahulukan ucapan beliau di atas ucapan siapapun. Walaupun yang mengatakan itu adalah orang-orang yang mulia dari kalangan para sahabat, Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, bila mana ucapan-ucapan mereka bertentangan, berlawanan dengan sabda Nabi alaihi salatu wasalam, maka ucapan mereka tidak boleh didahulukan. Hal ini sebagaimana Ibnu Abbas radhiyallahu taala anhuma ketika di masa Khalifah Abu Bakar As-Siddiq, kaum muslimun lebih mendahulukan haji qiran. Maka Ibnu Abbas radhiyallahu taala anhuma mengatakan, urakum an tanzila alaikum hijaratun minas sama', aku menyangka akan turun hujan batu dari langit menimpa kalian. Aqulu qala Rasulullah, saya berkata Rasul bersabda, wa taquluna qala Abu Bakr wa Umar. Saya mengatakan Rasul bersabda, sedangkan kalian mengatakan Abu Bakar dan Umar berkata demikian. Apalagi berkata ustaz, ya, apalagi berkata kiai. Naam, jadi harus didahulukan sabda beliau alaihi salatu wassalam dan mengamalkan sunnah beliau. Wa muqtada hadhihi syahada, keharusan dari persaksian ini, taatur Rasul sallallahu alaihi wasallam wa tasdiquhu, menaati Rasul alaihi salatu wassalam dan membenarkan beliau. Ini konsekuensinya, keharusannya menaati beliau. Wa tarku ma naha anhu, meninggalkan apa yang beliau larang. Wal iqtisaru ala al-amali bi sunnatihi, mencukupkan dengan mengamalkan sunnah beliau, jangan melangkah kepada apa yang tidak disunnahkan sehingga membawa kepada bid'ah. Cukupkan dengan sunnah beliau. Masih banyak sunnah-sunnah beliau yang kita belum amalkan, dan pada pelajaran kita tadi, sunnah-sunnah beliau sudah mau mendatangkan sesuatu yang tidak diamalkan, bahkan itu bid'ah, lebih didahulukan daripada sunnah beliau. Oleh karena itu cukupkanlah dengan sunnah beliau. Ittabi'u wa la tabtadi'u, ikuti, jangan berbuat bid'ah. Faqad kufitum, sungguh kalian telah diberi kecukupan. Jadi Islam ini sudah cukup sempurna. Tidaklah dari dua sayap burung ketika mengibaskan sayapnya di langit, melainkan An-Nabi alaihi salatu wasallam telah menyebutkan tentang ilmunya. Artinya apa? Islam itu telah lengkap. Masalah akidah ada, masalah muamalah ada, masalah ini, masalah itu ada. Wa tarkul bid'ah wal muhdatsat, meninggalkan bid'ah dan perkara-perkara baru. Wa taqdimu qawlihi ala qawli kulli ahad, dan mendahulukan ucapan beliau di atas ucapan setiap individu. Ucapan beliau adalah ucapan yang harus didahulukan, yang dijunjung tinggi setelah ucapan Allah Subhanahu wa taala. Firman Allah, ya ayyuhalladzina amanu la tuqaddimu baina yadayillahi wa rasulih, wahai orang-orang yang beriman, jangan kalian mendahului Allah dan Rasulnya. Jangan kalian mendahuluinya. Menunjukkan wajib bagi kita untuk senantiasa menjunjung tinggi
mendahulukan firman Allah dan sabda Rasulnya alaihi salatu wassalam. Naam. Insyaallah sampai sini selesai yang disebutkan oleh beliau dari syarat-syarat kalimat syahadat Muhammad Rasulullah. Ayo, subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Tafaddalu.